Khristu sungah kong it nu le pa, ute naute, tuni a i sim Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 6, a neu 6 pan 11na sungah Topa Jesu in Sabbath ni-in kikhopna inn synagogue ah hong pai-in a khut langkhat a si mipa a damsakna i sim hi. Tua sungah Topa Jesu in Pharisee-te le thukham hilhsiate a dot a thupi mahmah thu khat om hi. Tua in Sabbath ni-in a sia hih ding le a pha hih ding, nuntakna suksiat ding koi pen thukham tawh kituak zaw hiam ci-in amaute na dong hi. Pawlpi sungah ahi zongin, gam khat sungah ahi zongin, kipawlna tuamtuamte ahi zongin, thukham thukhun na om ciat hi. Tua thukhunte khempeuh in bang hangin kibawl hiam cih ngimna na nei ciat hi. Tua thukhunte law, bylaw, ahih kei leh canon law ci-in pawlpi sungah zong i nei hi. Tuate khempeuh pen pawlpi a khantoh nading, gam sung mite a khantoh nading, kipawlna tuamtuamte a khantoh nadingin a kibawl ahi hi. Ahi zongin tua thukhunte i ngimna le deihnate kimangilh kha pahpah hi. Law bangin kigamta, a ki-at bang lianlianin kigamta, letter by letter ci-in a zuih sawm mi tampi tak pawlpi ciatah, gam sung khat ciatah, kipawlna khat ciatah om den hi. Hih thukhunte bang hangin kibawl a, bang deihna nei hiam cih kimangilh pahpahin, thukhun hangin buaina le lamkhialhna tampi zong om hi. Pawlpi sungah Pasian thukham le pawlpi thukhun ci-in i nei hi. Pasian thukhamte i zuihna hangin Pasian tawh kinai semsemin Pasian tawh i kibat semsem ding a deihna ahi hi. Pawlpi thukhun in pawlpi sungah buaina om loin, lampial lamkhialhna om loin, lamman tawnin Pasian kiangah i tun theih nading lam hong lak dingin pawlpi thukhun a kibawl ahi hi. Ahi zongin tuate hangin ei mimal khat ciat zong tua thukhunte i sila le salte i suak kha pahpah hi. Tua thukhunte zangin mi mawhsak nading a zongzong zong tampi tak i om hi. Tua i sim Lungdamna Lai Siangtho tektek mah bangin eite i gamtat hun zong tampi om hi. Tuni i sim Lai Siangtho sungah Pharisee-te le thukham hilhsiate in Topa Jesu pen Sabbath thukham a pelh hiam ci-in na en gige in ah mawhsak dingin na ngimngim uh hi. Khetit Pharisee-te tampi tak zong i om kha thei ding hi. Pharisee-te le thukhun thukham hilhsiate in Topa Jesu pen Sabbath thukhun zui lo, Moses hong piak thute zui lo ci-in na mawhsakin a tawpna thah ding nangawnin amaute na vaihawm uh hi. Tuhun ciangin Topa Jesu i pumpi ahi pawlpi mahmah zong pawlkhatte in Sabbath zui lo, Moses thukham zui lo ci-in a mawhsak zong tampi i om kha ding hi. Tua ahih manin Topa Jesu in Pharisee-te le thukham hilhsiate a dot mah bangin Sabbath ni a siasak ding, Sabbath ni-in a sia bawl ding le a pha bawl ding, nuntakna hotkhiat ding le nuntakna suksiat ding koi pen thukham tawh kituak pen hiam ci-in a dot mah bangin ei mimal khat ciat khat ciat zong hong dong hi. Hih thukhunte i ngimna tawh a kituak zaw ahi a pha bawlna, nuntakna hotkhiatnate zui-in pawlpi sung, gam sung kipawlna tuamtuamte a khangsak semsem le Pasian i deihna tawh kituakin a gamta zo mimal khat ciat i suah theih nadingin i kihanthawn hi. Topa'n mimal khat ciat thupha hong pia ta hen.